Untuk toke-toke udeueng, untuk toke-toke udeueng nyang le-le péng toke-toke udeueng, bukon nyang peuteunak udeueng. Meunyoe na peureulèe udeueng toke-toke nyang na su rayeuk-rayeuk udeueng, jeuet neujak bak akak ulôn tuan, gobnyan na solusi untuk peurayeuk. Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyang toke-toke udeueng, nyang mandum-mandum, nyang peureulèe udeueng awak droeneuh sehat-sehat, deungon-deungon, bèk tuan. Udeueng, keupada toke-toke udeueng, jak peurayeuk udeueng, jak bak akak nyoe. Insya Allah akan rayeuk udeueng-udeueng droeneuh lagèe geukheun lé gobnyan, rayeuk lagèe gobnyan. Mandum peubloe vitamin udeueng. Jadi udeueng-udeueng droeneuh peureulèe buntok-buntok lagèe nyan lom. Rayeuk lagèe gobnyan, bulat lagèe gobnyan, ya, montok lagèe gobnyan. Ya, beuna kan? Jadi nyang penting udeueng droeneuh asai trok keunan, ka rayeuk. Udeueng sehat, udeueng sehat. Ka rayeuk udeueng, insya Allah ka rayeuk udeueng. Ya, bèk dua-dua keupada toke-toke udeueng, jeuet neujak peurayeuk udeueng bak akak ulôn tuan nyoe. Ya, memang bereh akak nyoe, gobnyan na ubat peurayeuk udeueng.